But ukpo ne ọ gberra na vbe tie ma nene gie vbe iko, ma i sẹ iko a wẹ politicians dee do miẹn ima. Vbene iran vbe ya rhie igho ne ima rẹn, ne ima viọ obọ ye ebe. Ma viọ obọ ye ebe nian, ma ma rẹn wẹ ebe ne iran ya gbe iran ya ro ne iran kha wẹ ma rre ototọ ba. Thanks for clicking on this channel. Please subscribe to Efo's Blog History and click on the notification button so that whenever we upload a new video you will be notified. Some Benin Enigie dissociate themselves from the cajoled Enigie and pledge loyalty to the Oba of Benin. Some Benin Enigie were at the palace of the Oba of Benin to pledge their loyalty to the Oba of Benin, Oba Ewuare II. If you listen to the comments of some of these Enigie in this video, you will know that Governor Obaseki orchestrated, instigated, and cajoled some of these Enigie to cause division in the kingdom. This further justifies our earlier publication that many of the Enigie whose names and signatures were used in the said letter were cajoled by the state government and they were not aware of the contents of the letter. It was plotted in Edo State Government House by Edo State Government in connivance with some mischief chiefs and Enigie. Please sit down, watch and listen to the comments of these Enigie. Ama wi mẹ vbe ne ọ yan ra mwẹ, ọba vbe ne ogie do, ogie mwa ogie kọlẹ vbe ye yi. Ẹguae Enigie, ọba tọkpẹre. Enogie Iguogie, His Royal Highness Festus Osagiede Ayeki of Via North East. Agbọn ẹvbo ni gba ọghe ne Ẹguae, ọre Iguogie, Iguotọ, Iguẹdobọ, Ọkhọnmwẹrre and Ẹvboro. Ọba ọ zẹ ghi emọ Enogie vbe evba ni. Emwa ẹtin obọ mwẹ, ẹ i wẹ ne I do khama Ẹguae. Emwi ne ebe ne a gbẹn na, mẹ ma kue yọ at all, because mẹ sẹtin rhie egbe ye egbe ebe vberriọ. I renounce my submit egbe mwẹ ne Ẹguae, Ẹguae yan mwẹ, Ẹguae yan mwẹ. I'm ready to serve the palace. I'm loyal to the kingdom. I'm loyal to the culture. Ọba tọkpẹre. Isẹ. Iye Ẹguae, Ẹguae vuọn, the Enogie of Orovie, of Via North East. Vbe eke ne ọ sunu na, mẹ ka miẹn ọdẹ. Vbe na, na do han vbe do fian ẹvbo ye eva, vbe eke ne ọmọ ye, ọba ne ọ yan do, Ẹguae mwa, ẹ i da dọghẹ ke kpa, ma vbe avbe Enigie. So, uwu ima na khin, emwi ọkpa na sunu vbe ẹvbo ima, Ẹguae a rhulẹ yo, Ẹguae vbe do a bu ẹre ne ima, ma ne Enigie ke ẹvbo. Ẹ i miẹn ẹsẹ vbọ ni wan, wa dọmọ ni wan, ọba tọkpẹre. Eni mwẹ Ẹguagie Ọmọrhuyi Imasuẹn, ne ọ rhie Enogie Utẹkọn, of Via North East Local Government. A do miẹn wẹ ọba ne ọ yi mẹ gie ukpo igba, ọ gha ru emwi enikaro, mẹ ne Ẹguagie, I do vbe rhie egbe rin vbọ, I i ẹtin. Ebe ne iran gbẹn ni, I i mwẹ obọ vbọ, I i ẹtin rhie obọ yan obọ erha ne ọ biẹ mwẹ rre. Ẹwa ogidigan ọ ma mwẹ gie, ẹtin ne imẹ mwẹ ẹdẹ nẹ na yẹn nọ, mẹ i ẹtin rhie obọ gberra ẹmwẹ ne ọ ta. Ẹguae, ẹ i mẹ mudia yi ne I ya gu ọba vbe dọlọ Ẹdo yi. Utẹkọn ne okpẹvbo ne imẹ vbe rhie gie iran, iran vbe deba mwẹ ya dọlọ Ẹguae, iran vbe mu egbe, ẹ i ni rhie obọ yan Ẹguae rre. Egbe ya fẹ, ẹ i ya deba Ẹwa ogidigan, ọ tọkpẹre. Alfred Osagie, Enogie of Oye Iyanumo, of Via North, ka bọ wa kpọnmwẹ Ẹguae. Irẹn yan ma hia ghẹ Ẹguae. Ma hia kha wẹ ma rhie obọ hin iyeke ẹre rre. Irẹn yi ima. Ẹvbo ne ọ vbe yi ima yi, ọ wẹ ma vbe a gba ọghe ẹvbo ni. Gelegele ne ẹmwata, ma khian mẹ te rre wẹ erha ima, ma wẹ ovbi ima, erha ima nọ, ma khian rhie obọ gberra emwi ne ọ ta, ma na gha dee na eni wan, ọba tọkpẹre. Mẹ nọ Igbinidu Idurọbo, ne ọ rhie gie yan uwan ẹse gie, ne ọ ma he ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe na. Ọ yi mwẹ ye evba, agbọn ẹvbo ni gba oghe, na gha ẹvbo ne ka wan, ẹvbo ne ka tu, unian ro, ekọwẹ, abumwẹrre, ekọdọbo, esi ukhu, ẹre I gba oghe, Ovia North East, Ovia North East, ẹ ma vbe agbọn ẹvbo mwẹ ya fẹ, Enogie ne ọ rhie gie yan uwan ẹse gie, emwi ne ọ sunu na ma mwẹ obọ vbọ yeye, wẹ ọba, ọba ghi ma, wẹ ma ga gie, wẹ ọba ne ọ yan do, wẹ ọ ma mwẹ gie, agbọbo ne ọ kpe ne ọmwa, agbera ọmwa, amadiadiẹgbẹ, wẹ erha ima. Emwi ya fẹẹrẹ wa wẹ, ẹ ma wẹ ya gie, Ẹguae na, ẹ ma wẹ ya gie. Eni mwẹ ọre Ẹguagie, Ogie ne ọ rhie gie yan Otẹke. Ẹguae ọ ma mwẹ gie vbe ukpo ne ọ gberra na, ọ na vbe bu ima dee. Ude ne ọ bu mwẹ re, ne ọ bu ima re, ude erha nọ, emwi ne erha ọmwa tama ọmwa, ọ bu ima re. And mẹ nọ, mẹ khian rhie obọ gberra ne Ẹguae ne ukpogieva ta, imẹ vbe mu egbe ne a ya gu ẹe dọlọ Ẹdo yi. Ubude ne ọ rhie mẹ, ubude ni, imẹ khian rhie obọ gberra ne ọ ba mwa ta. A i gbe erha ọmwa, ọmọ ne ọ gbe erha ọre ọmọ yeye. Ena ya ne ọ wa sunu na, mẹ mwẹ obọ vbọ, ẹvbo mwẹ mwẹ obọ vbọ. Emwi na vbe ladian nian, ẹ na vbe do vbe tọ ọghe mwẹ, rhunmwuda ẹse ne ọ ru mẹ, ẹdẹ ya mẹ a ya gae. Enogie Okhuo, His Royal Highness Igbinedion Friday Ogbemudia, vbe uhunmwu odẹ local government. Ọna ye na ta rhin, ma hia ye egbe hia deba ẹre. A wa do yi ma yi ye obọ, ẹ ma ye vbe do ta, ọba Ẹguae a tọ kpẹre. Eni mwẹ ọre Owiẹ Osamudia Mẹtẹvbe, ne enogie ẹvbo erhẹn ne erhua ne ọ ba ma mwẹ gie yan ni gha gba ọghe nẹ vbe uhunmwu odẹ local government. Ẹvbo ne I ka tae ne odẹ ẹre nọ, ọmọ ne ẹrerre gba na, ẹ wẹ iran gu erha irẹn suẹn. Ọ ba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. Mẹ ke do wan sẹ vberriọ na, mẹ ma vbe họn odẹ wẹ Ẹdo na ghọghọ gia fian ye eva ne ọ be eva gha rrọọ. So, emwi ni ya kini iran do ni ya fẹfẹfẹ, mẹ mwẹ obọ vbọ o. Obọ mwẹ rrọọ, owẹ mwẹ rrọọ. Ọ bẹ do hia ne imẹ rẹn ọre erha ima ne ọ miẹn imẹ gie. Emwi ọvbehe i gha rrọọ ne iran ta, ọ ghi iran ẹ i ghi ni khin, Ẹguae ọre owa imẹ, ọ ba tọ kpẹre. Mẹ ọre Enogie Oghede, Osadeba mwẹ a gha owa. Ọba ọkpa miẹn vbe Ẹdo, a miẹn ọba eva vbe Ẹdo. Ọba vbe zẹ, a vbe miẹn enigie, ọba vbe mẹ enigie ye ẹvbo. Ẹghẹ ọkpa vbe rrọọ ne ima vbe ya kha wẹ ọba te ima ma khuẹnniẹn. But ukpo ne ọ gberra na vbe tie ma ne enigie vbe iko, ma i si kua wẹ politicians dee do miẹn ima. Vbene iran vbe ya rhie igho ne ima re, ne ima viọ obọ ye ebe. Ma viọ obọ ye ebe nian, ma ma wẹ ebe ne iran ya gbe iran ya ro ne iran kha wẹ ma rre ototọ ọba. A ma miẹn ọba vbe Ẹdo, a miẹn enigie. Ọba tọ kpẹre.